David Cottrell. Funud neu ddwy agoriadol yma. Cymanu hon i'r Cwt Cosby, mae'n beryglus. Dim ni chlirio yn gyfan gwbl. Mae Jordan Cottrell yn rhoi taro i nôl mewn. A mae Clagan ar peniad yn erbyn y bar. Liman di chodi. Fydde hi ddim wedi cyfri. Ond mae'n fygythiad ac yn rhybydd clir i amddiffyn Aberystwyth. Walton, mae David Cottrell. Digonydd o brofiad yr gwrin. Yn gwyngo heibio un, parhau mae Cottrell. Aros am gefnogaeth. Fydd beryglus i'r canol. Mae McLagan eto a'r peniad yn erbyn y postyn. Mae rhywun wastad yn syni gyda McLagan. Fel arfer un o'r byran a Cwt Cosby yn y cynta i gyrraedd y peniad. Pres eto, Green. McLagan yn dechrau symud. Gwaith da iawn gan Rhys Davies. Nawr Mark Williams i drio ryddhau Steph Davies. Lewis di dod mas. Davies yn ei chodi ddi dros ben pawb ar bwrw'r bar. A Steph Davies heb sgori i Aberystwyth y tymor hyn. Yn codi honna yn gelfydd dros ben Mike Lewis. Jones gymerodd yr un diwetha. Ac yr un hyn yn clymanu hon. Mae'n arbediad da. Lewis yn gorod ymestyn yn y gôl na. Mae hon yn mynd i symud gyda'r gwynt fyddwn ni'n tybio. Clymanu mewn tuag at y gôl. Steph Davies yn troi ac yn rwydo! Davies, y blaenwr, yn gryf yn cadw am ddiffyn y Barri na'i Llwchor tra fod e'n gwasgu honna i bioi Lewis yn y gôl. David Cottrell, chwaraewr rhyngwladol Cymru, a'r gwynt yn gryf yn ei wyneb. Paratoi. O'r dyrniad na dros y bar yn bwysig iawn. Fe symudodd honna. Connor Roberts yn gorau gwylio hwnna'r holl ffordd. Mlaen â hi. Clyfar gan Green, bell oedd yn neud. Mae yna sôn o fan hyn gan Jonathan Evans yn sicr fod Green wedi dal chwaraewr Aberystwyth yn hwyr. O, mae yna gardiau coch wedi dod mas o bach gyda'r dyfarnwr. A mae Green yn gorau gadael. Chwaraewr canol ca, pwysig iawn i'r Barri. David Cottrell. Cymanu hon. Mae Clagan, yn cyffodd ar bel, heibio i'r golwr i gefn y rhwyd. Mae'n fygythiad cyson. Ac mae'r ymwelwyr sydd i lawr i 10 dyn yn gyfartal. Clagan ymlaen, mae Cottrell o flaen y gôl. Efalle ac yn sicr yn rhwydo i'r ymwelwyr a'r tîm cartre ar y blaen o gôl i ddim. 1 dyn o fantes, y triffwynt yn sicr ond 5 munud yn ôl. Dechrau dyfaru rhai o'i penderfyniadau. I drive myself nuts sometimes trying to understand football, and maybe I shouldn't. Today, it's only likely that as a manager you get a little bit of plaudits for some sort of tactical plan. I have to be honest, it was nothing to do with me. I thought the players were outstanding today. I thought their mentality and never say die attitude, willingness to fight for each other, willingness to sort of believe in a plan. I thought they're outstanding. They deserve all the credits they get. Dwi'n meddwl, da ni di relaxio, da ni meddwl da ni di curo gêm yn barod. A da ni'n gyfforddus hefyd, a dyna beth sy'n mynd i ddigwydd. Da ni'n chwarae yn erbyn, probably sy'n ni'n dweud un o'r tîma sy'n mynd i'n orffan yn y pedwerydd trydydd yn y gynroer. Fedri di ddim stopio, da ni di chwarae ddaff yn y hanner gyntaf, dim yn gallu torri ni lawr. Ac siomedig, di dal i fod ddim yn gwylio, da ni di colli'r gêm, nid i gwyth.